Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddalal mu'minin 'alal kafirin min yaumina hadza ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, syahadata 'abdin muznibin mustaghfirin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa huwa sahibul maqamil amin yaumiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, wa ya ikhwani minal mu'minin wa minat talibin wal muta'allimin wal mu'allimin jami'an. Amma ba'du, sama-sama kita puja kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala ka geupeusapat geutanyoe mandum bak teumpat nyang mulia nyoe, yaitu dalam dayah Blang Bladeh nyoe dan di dalam masjid, dikeue masjid, bak lapangan masjid, nyoe adalah teumpat nyang paleng mulia. Dilikot bak nyan, seulaweuet dan saleuem keu panghulée tanyoe Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada keluarga geuhnyan dan sahabat geuhnyan mandum, nyang mana ureuëng nyan mandum-mandum ka lheueh berusaha dengan sekuat tenaga serta bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk geusampaikan ajaran Islam kepada tanyoe bersama selaku umat geuhnyan. Mudah-mudahan dengan penyampaian ureuëng nyan, agama Islam ka trok bak tanyoe nyoe bak ujong umat. Geutanyoe nyoe adalah umat Islam nyang paleng ujong. Bahkan paleng ujong, karena ngon lheueh geutanyoe hana laén melainkan kiamat. Melainkan geutanyoe preh-preh kiamat, pajan kiamat tagai. Sangkira umat Nabi Musa na pat preh umat ukeue. Umat Nabi Isa na pat preh umat ukeue. Umat Nabi Muhammad hana pat preh umat laén lé, melainkan geutanyoe lah sebagai umat nyang meununggu-nunggu kapannya kiamat. Dilikot bak nyan kata-kata penghormatan geutanyoe mandum kepada seluruh para ulama nyang muktabar, baik ulama sahabat, ulama tabi'in, ulama tabi'ut tabi'in, dan ulama seterusnya sampai kiamat dunia. Leubeh-leubeh penghormatan ulôn tuan kepada gurée geutanyoe bersama Abu Tumin serta aneuk-aneuk geuhnyan dan umi-umi di rumoh dan serta bina para guru-guru nyang geubantu Abu Tumin lé guru nyan. Nan cit para murid-murid nyang ka geutem jak duet keunoe bak teumpat nyang mulia nyoe, leubeh-leubeh rais am bak dayah nyang mulia nyoe. Dilikot bak nyan kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat nyang hadir bak teumpat nyang mulia nyoe, baik dari Pak Mukim sampai u yup, baik daripada Teungku Imum Mukim sampai u yup. Meunan cit kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada perangkat kecamatan dari Pak Camat, meunan cit anggota dengan staf-staf nyan, meunan cit kepada Pak Koramil serta staf nyan, meunan cit pada Pak Polsek serta staf-staf nyan. Dilikot bak nyan, bak watée nyang mulia nyoe ulôn tuan geumeuhôi keunoe untuk dua boh acara. Nyang peutama tausiah, nyang keudua peunutupan. Ulôn tuan dua boh acara nyan ulôn lakée meu'ah, kadang-kadang teuk han sesuai lagée meuheuet droeneuh, di sinoe ulôn lakée meu'ah that. Ha, bahkan karena ulôn tuan sebagai manusia biasa nyoe, kon manusia luar biasa, saban ngon droeneuh cit, mungkin iéleumé lôn leubeh le iéleumé droe. Bahkan iéleumé lôn iéleumé ka tuha. Dan mantong-mantong sikeuet. Di droeneuh mantong barô that ban teupluek keureutah mantong. Teuntée leubeh keueng mantong droeneuh, leubeh teujam iplueng mantong droeneuh. Di lôn mantong ka tuha. Jadi mantong ka tuha wajarlah kadang-kadang reuloh meusen, reuloh nyoe, reuloh jih. Pat peugah haba jadi han paih that lagée nyang kana lagée. Jadi oleh karena nyan di sinoe lôn lakée meu'ah bak droeneuh. Teungku-teungku yang berbahagia, alhamdulillah. Oleh Allah Subhanahu wa Taala mantong ilham dalam até geutanyoe untuk tarayakan uroe-uroe besar Islam. Masuk uroe raya besar Islam, yaitu tahun baru Islam. Tahun baru Islam nyoe dinamakan dengan buleuen Muharram. Buleuen Muharram nyan adalah ulée thon. Ulée thon Islam buleuen Muharram. Beurangkapeue buet meunyoe hana ulée hana jeuet keu buet. Jadi oleh karena nyan maka ibadat tanyoe meuseu taibadat bak ulée thon hana taibadat. Nyan ibadat bak uram thon hana jeuet keu buet. Bak ujong thon, bak teungoh thon hana jeuet keu buet nyan. Pakon hana ulée. Meuseu dak ureuëng nyang ureuëng hana ulée, na itong ni kau. Teungku na aneuëk di gampông lôn, jaroe aneuëk inong cukup lagak, tapi ulée hana. Nanti mungkin ngon droe. Hai tem ni kau teungku. Pakon hana ulée. Jadi oleh karena nyan ulée buleuen thon nyoe adalah buleuen Muharram. Nyan keuh phon thon hijrah. Jadi Nabi geuhijrah daripada Makkah dan Madinah, keudeh u Madinah bak buleuen Muharram. Bak ulée thon. Maka hijrah bak Nabi bak thon hijrah nyan, yaitu bak buleuen Muharram nyoe, nyoe adalah hijrah yang terhormat, yang sangat terhormat. Pakon sangat terhormat? Karena hijrah Nabi adalah li'i'la'i dinillah, untuk meninggikan agama Allah. Kon peue laén. Di dunia kadang hijrah mita péng. Ho neujak droe jak Medan, mita péng. Ho neujak Medan, jak meukawen. Keunalah hadis geupeugah nyan, "Man kana hijratuhu lillah, fa hijratuhu lillah. Man kana hijratuhu lidunya, fa hijratuhu lidunya. Man kana hijratuhu lizaujah, fa hijratuhu lizaujah." Jadi oleh karena nyan maka hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta sahabat geuh nyan yang tercinta, yaitu Sayyidina Abu Bakar, nyan hijrah paling rayeuk. Paling rayeuk hijrah. Sehingga pahala ibadat watée nyan cukup rayeuk kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada Sayyidina Abu Bakar. Jeuet neukalon, neujak keudeh u Arab untuk Madinah, neujak neukalon di lam kubu sapat ngon Nabi saboh. Hana laén, melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar. Pakon dikeunan? Karena ureuëng nyan paling rayeuk dalam masalah hijrah untuk meninggikan agama Islam. Jadi oleh karena nyan maka hijrah nyoe adalah paling penting. Ha. Jadi sebagaimana geupeugah nyoe lôn duek, gét droe ka neuduek lôn duek. Sebagaimana geupeugah dalam samboh nasihat ulama, "Safir tajid iwadan amman tufariquhu." Meurantô lé gata. Mudah-mudahan gata akan meureumpok geulantoe daripada ureuëng tacre. Jadi tanyoe kadang-kadang teuh meurantô tajak beuet. Trok bak peurumoh meurumpok bak beuet nyan. Na ureuëng ka meunan, jadi geulantoe peurumoh gampông ideh, kana peurumoh bak teumpat beuet nyan. Kadang lakoe meurumpok sinan. Geulantoe lakoe gampông meurumpok bak teumpat beuet. Jadi ureuëng tacre bunoe ka meurumpok laén ideh. Nyang laén nyan kadang-kadang leubeh gét daripada nyang tacre bunoe. Jadi oleh karena nyan, teungku nyang berbahagia, peulom meurumpok iéleumé. Bak tahijrah nyan meurumpok iéleumé. Meurumpok iéleumé nyan bak tahijrah nyoe, tahijrah bak dayah. Tadayah bak dayah, tajak bak dayah di tanyoe nyang hijrah gampông keudeh u dayah nyan, nyan meurumpok tanyoe iéleumé. Meunyoe meurumpok iéleumé geubri Allah Taala, nyan adalah manusia yang termulia. Dan nyan ka jeuet keu salah sidroe ulama. Ulama nyoe geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ulama'u kurama'u indallah." Ulama nyoe adalah ureuëng paling mulia bak Allah. Meunyoe gadôh ulama donya nyoe, lam donya nyoe kiamat donya. Jadi, nyoe tameudoa, bék maté ulama, tadoa ulama nyan beusehat sabe-sabe, beu-udeb dak jeuet bék maté-maté. Adak hai geujak sahoe lé geu, inan rumoh geuh, asai na udeb maté saja. Nyan lah. Geupeubuet geutanyoe hai lé, geujak keunoe hai lé, geujak keudeh hai lé. Nyan na geu, keudroe. Nyan gét ulama nyan nyang éh pada tanyoe tajak mantong nyan. Mantong geutinggai donya nyoe gara-gara mantong na ulama. Sehingga oleh karenanya itu maka geupeugah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bak saboh hadis, "Laulal ulama la saran nasu kal bahaim." Kira-kira na ulama, sungguh manusia nyoe jeuet lagée haiwan laén. Kiban lagée haiwan laén, buet macam sagai buet haiwan laén. Nyang peurtama dipajoh, nyang keudua ditoh, nyang keulhée diéh, nyang keupeuet manök. Sinan kadang kaméng di rumoh droe meusinan. Beubuet ni. Hana teupeu laén, nyang keupeuet macam lagée buet. Dipajoh, toh, éh, manök. Pajoh, toh, éh, manök. Nyan keubuet sabe-sabe tiep uroe. Meuhana pajoh mita di kaméng nyan. Malam uroe hana pri, non stop. Bak mita nyan, nyan kaméng. Nyan buet kaméng. Dengan berkat perjuangan ulama, maka geutanyoe han sa that ngon kaméng. Walaupun di tanyoe na tabajoh, na taéh, na tatoh dan na tamaneuk, tapi na saboh teuk leumo limong. Peue leumo limong? Ibadat. Tanyoe nyoe ban ka taikot ulama, ka tameurunoe ileumèe bak ulama, ka jeuet geutanyoe pih keu ulama, nyan berarti geutanyoe ka na saboh teuk, yaitu ibadat. Jadi pajoh, toh, éh, maneuk, ibadat. Nyan saboh teuk. Ka na cap. Meunyoe peuet mantong nyoe hana pat cap, tacap ngon nyoe hai tueng. Ngon tik, ngon hai tueng, ngon nyoe hai tueng, ngon nyoe hai tueng, ngon nyoe leubeh lom hai tueng. Meunyoe tacap ngon nyoe, nyan hai tueng, ha, cap. Jadi meunyoe ureueng hana ibadat, hana muphom cap ureueng nyan. Teungku-teungku nyang berbahagia, pakon hana muphom cap? Allah Taala peugah keudroe keu tanyoe, Teungku. Cuma nyoe takheun ata Allah Taala peugah, ata Nabi peugah dan sebagainya. Geupeugah lé Allah Taala dalam Quran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Lôn hana neupeujeuet jin dan manusia melainkan ibadah. Meunyoe ibadah hana, Tuhan hana beutôi, hana muphom cap. Hana beutôi. Meusti tapeugah, peugah surat bak camat saboh. Kalau peugah surat bak camat, kalau resit geupeugah lé geuh nyan, geujok bak tanyoe, hana geucap. Nyan ho han taba hai tueng surat nyan. Taba bak keuchik hai tueng, taba bak sekretaris hai tueng, taba bak bupati han geutueng lé nyan, taba bak gubernur han geutueng nyan. Ku bangai that droeneuh nyang kalon surat hana cap. Peue cap nyang hana muphom cap. Ha. Jadi oleh karena nyan, geutanyoe barô geutueng lé Allah Taala beuna cap, peue cap, cap ibadat. Meunyoe cap ibadat hana, bak tanyoe hana sit. Ya, jadi oleh karenanya, maka ibadat nyan han tateumeung, Teungku. Han tateumeung, Teungku, ibadat nyan. Meunyoe kon beuna bak tanyoe ileumèe. Inan kheueh maka geupeugah lé Rasulullah, "Al-ilmu imamul amal, wal amalu tabi'uh." Ileumèe nyoe keupala amalan, amalan peungikot jih. Meunyoe amalan mantong hana ileumèe, nyoe hana hase, Teungku, amalan nyan. Ya, hana hase amalan nyan. Pakon? Hana ileumèe. Geuseumayang hana geutu'oh, puasa hana geutu'oh, geubeuzakeut hana geutu'oh, geujak haji hana geutu'oh, geujak umrah hana geutu'oh. Hana geutu'oh. Gara-gara hana tu'oh nyan, amalan nyang geubuet nyan hana sah. Contoh lôn peugah, ilôn lôn kalon ngon mata ulèe. Ya, mungkin droe leubeh banyak kalon. Sidroe ureueng geuseumayang Maghrib masbuk. Seumayang Maghrib mandum dia tateupeue bahwa seumayang Maghrib lhèe rakaat. Geuikot teungku imum bak rakaat keulhèe nyan. Kan mantong tinggai dua rakaat teuk. Watèe geusaleuem teungku imum, geuhnyan turot saleuem. Nyan peue seumayang nyan? Takheun Maghrib hana sép lhèe rakaat. Nyan lagèe nyan. Takheun seumayang witir, gohlom trok watèe witir. Utang seumayang hana teupeue seumayang. Ha, jadi oleh karenanya maka hana muphom cap seumayang nyan. Ha, jadi oleh karenanya nukun bahagia, maka ileumèe. Nyang geujeuet geupeugah lé Rasulullah, "Man ta'allamal ilma wa amila bihi wa 'allamahu yud'a aziman fi malakutis samawati." Barangkasoe saja nyang meurunoe ileumèe dan geupeubuet lagèe mana ileumèe, ngon nyang geupeurunoe ileumèe nyan keu ureueng laén, kana lhèe macam nyan, nyan yud'a aziman fi malakutis samawati. Ureueng nyan geumeuhôi lé malaikat-malaikat sibagai ureueng rayeuk dalam malakut langèt. Lam malakut langèt idéh geumeuhôi lé malaikat nyan, "Azim, anta azim, anta azim." Meunyoe ureueng inong, "Anti azimah." Walaupun hana geuboh nan Azimah ureueng inong nyan. Walaupun hana geuboh nan Azim ureueng agam nyan. Geuboh nan Ramli, Ramlah, Habibi, Habibah, dan sebagainya. Ha? Tapi tetap azim. Ya, jadi oleh karenanya maka barô rayeuk geutanyoe bak ulama, bahkan bak Allah Taala. Jadi, di geutanyoe beuna lhèe macam bak tanyoe. Meunyoe lhèe macam bak tanyoe baru na. Ya, nyang pertama beuna ileumèe, nyang keudua beuna amalan, nyang keulhèe beuna taseumeubeuet. Ya, jadi, sidroe jeuet ureueng beuet bak tanyoe jeuet. Meusti sidroe ureueng beuet, sidroe ureueng seumeubeuet. Man sidroe malém, nyan padum persen malém? 100 persen nunggu malém nyan. Sabab sidroe ureueng beuet bak tanyoe, man sidroe malém. Di 100 persen. Nyang cit bèk malèe taseumeubeuet sidroe ureueng. Watèe gampông di tanyoe kadang-kadang hana murit, nyang na murit keu sidroe. Peue ju? Tapeutatèh laju jih nyan. Al-amilu fin nahwi mi'atun kheun laju meulhèe goe tamat. Fa'ala yaf'ilu fa'lan kheun meulhèe goe tamat. Meunan cit laén-laén peue-peue nyang na takheun lhèe goe tamat keu ureueng nyan deungon tapeurunoe, tapeujah, tapeujah, tapeujah. Enteuk malém ureueng nyan, enteuk malém ureueng nyan bak tanyoe sidroe ureueng beuet. 100% malém murit bak tanyoe. Tajak u laén, na murit 1000, malém lhèe droe, padum persen? Nyang laén malam mandum. Oleh karena nyan, teungku nyang berbahagia, bèk malèe dan seumeubeuet sidroe. Sidroe ureueng. Jadi kamoe geuamanahkan lé Abu di Tanoh Mirah idéh, karena lôn di sinan lôn beuet jameun ureueng nyan. Peugah keu nyan, droeneuh teungku-teungku watèe woe gampông, neuseumeubeuet, bah na seumeubeuet. Asai na ureueng anggôk, sidroe mantong jeuet. Tapeugah nyoe na soe anggôk, bèk anggôk di tamèh. Anggôk di tamèh nyan ka gura nyoe. Teuikheun di keadaan nyoe, peue seudeh nyan bukon. Kadang na punya sabu-sabu, ya. Nyan teuk leumo lagèe nyan. Meunyoe na ureueng anggôk, sidroe mantong jeuet. Sidroe malém, 100% malém nyoe. Dua droe malém, 200%, 100% pih malém nyoe. Ya, jadi oleh karenanya maka teungku bahagia di geutanyoe tapeubuet. Nyang jeuet geupeugah lé Nabi bak Saidina Ali sendiri, "Hai Ali, bila ék malém ngon gata Ali sidroe ureueng? Bila ék malém ngon gata Ali sidroe ureueng mantong bèk-bèk?" Nyan leubeh gèt nyan ngon donya dan asoe donya. Nyan mantong Fatun nyan that. Ubeut mantong Fatun nyan. Mantong Alphard, ubeut mantong Alphard nyan. Kan donya mandum-mandum. Dan asoe donya meuh-meuh, pirak-pirak, intan-intan, berlian-berlian. Mandum gèt nyan. Ngitim malém gata, hai Ali, ngon gata sidroe ureueng mantong bèk-bèk. Ya, jadi oleh karenanya maka teungku bahagia di geutanyoe kiban cara tausahakan taleuek tabeuet inoe di Blang Bladeh teuk. Tawoe gampông beutaseumeubeuet. Sabab na ureueng taleuek beuet di bak dayah, lé Blang Bladeh lipat hana teupat. Pokok jih na ureueng leuek beuet. Hana jak Malaysia nyang tapéng keudroe. Sia Malaysia jak tumpah bak gob. Bak Allah Taala han tem tumpah takot hana péng. Seu Allah Taala hana beugöt péng. Ya meunan dipike, dipike lé ureueng nyan. Nyoe keumah tadua seumeubeuet inoe. Gadoh tapeubeuet aneuk gob, akibat ngon droe hai malém péng tan tapuhan. Jadi ka keuh tapike-pike han tapeubeuet aneuk gob, maté aneuk gob, hai malém aneuk droe watèe péng pih hana nyoe. Dia awak buet nyan hana pih péng keu nyoe. Jeuet neutanyong bak teungku-teungku nyang seumeubeuet, masôk Abu di inoe di Blang Bladeh. Peue uroe na geulakèe upah seumeubeuet nyan? Hana, 1 rupiah hana lakèe upah. Meunyoe na tajok, tanyoe sagai lakèe upah hana. Uroe raya meurumpok bak Abu, teuga that tajok jok 50 ribèe. Sithon 50 ribèe, peue putra-putra 16 sithon. Peue lôn na meucap di buta semua. Tapi pakon geuduek seumeubeuet di Abu. Sehingga malém ureueng meuribèe-ribèe. Meuploh-ploh ribèe. Karena libtigha'i mardatillah. Karena mencari ridha Allah. Nyan penting. Meunyoe Allah Taala ridha pada tanyoe, dakhalal jannah. Tamong syurga bighairi hisab. Nyoe jih tanyoe, meuseu kadang-kadang aneuk tanyoe singoh item beuet kan? Watèe manyak jih tapeuratéb. Tapeuratéb. Nanti ayôn nudi, lam ayôn kan? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Muhammadun ya habibi, ya nabi, ya Rasulullah. Nyan takheun geutanyoe ma. Ataupun geutanyoe yah. Yah cit meukeue lagèe nyan. Lôn keu yah cit nyoe. Lôn yah cit. Aneuk lôn na nam, lhèe agam lhèe inong, lôn patéh keudroe lôn. Di ma kai tateumpu pandai di ma peuratéb aneuk? Di ma kai tateumpu, hai di ma peuratéb aneuk? Tapeuratéb aneuk. Ya, jih. Kadang-kadang lôn kheun laén. Sa'altuka ya salam, salamatan li wa mali, wa ahli wa waladi, wa walidi wa mamai, wa akhi wa ukhti, wa ammi wa ammati, wa khali wa khalati, wa syekhi wa tilmidi. Nyan lôn kheun. Nyan sira peuratéb, sira khairul amiet. Nyang takheun nyan doa mandum-mandum. Keu droe tameudoa, keu peurumoh tameudoa, keu aneuk tameudoa, keu gurèe tameudoa, keu murit tameudoa, keu syedara-syedara tameudoa, sinan doa nyan. Takheun nyan. Bèk bok-bok keunoe keudéh, bok-bok keudéh, bok-bok keudéh, akhé bèk bok-bok kok meuneubeuet. Kita hana teupeue hikmah jih nyoe. Nyan jih, nyang tateupeue-teupeue hikmah, meunyoe nyoe tateupeue, tapeurunoe keu ureueng laén nyoe. Nyang meunyoe tapeureutéb aneuk tanyoe, phon ban lahé jih tapeuduek laén tapeureutéb lagèe nyan. Sampai jeuet dikheun kalimah la ilaha illallah mantong peureutéb nyoe. Itu seutôt jih lam ayôn nyan. Untuk lam ayôn nyan seutôt nyoe, takheun la ilaha illallah, jih seutôt jih. La ilaha illallah itu jih. La ilaha illallah itu jih. Kadang kon lagèe nyan, lagèe laén lom tu, pokok jih nyan ikheun. Sampai igot ikheun. Nyan meunyoe itu meukheun lagèe nyan phon kalimah lé aneuk tanyoe la ilaha illallah. Walaupun udép 1000 thôn dan dipeubuet dosa 1000 macam dosa. Oh lheueh karab meuninggai jih eunteuk dikheun lom kalimah la ilaha illallah. Nyan ubena dosa jih nyang 1000 macam nyan Allah geupeuamphon mandum. Jih tamong syeuruga. Tapi bak phon nyan beutakheun kalimah la ilaha illallah, jadi nyang keu aneuk nyan. Nyan hana payah meudoa, "Ya Allah, neubi aneuk lôn tamong syeuruga," hana payah. Nyan ban geupeugah lé Rasulullah bak saboh hadis. Di oleh karena nyan maka rayeuk kalimah nyan. Kalimah la ilaha illallah nyan rayeuk. Sehingga geupeugah lé Rasulullah bak hadis laén, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang kasoe saja akhé kalam geuh nyan watèe keuneuk meuninggai nyan kalimah la ilaha illallah, tamong syeuruga. Mana tamong syeuruga? Nan tamong syeuruga hana hisab. Nyan tamong syeuruga pakai hisab. Hana payah kheun nyan tadi, asai na iman tamong syeuruga, tapi gadeuh hék geutot lam neuraka ilèe. Nyoe hana hisab. Jadi di Allah Taala geubri pahala keupada geutanyoe kheun kalimah nyan, nyoe adalah cukup rayeuk. Tapi bèk hana beutôi kheun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, nyan hana beutôi. Pane illallah nyan? Kheun illallah. La, bèk la. Bèk la. La ilaha illallah. Ha, lagèe nyan beutôi. Nyan beutôi. Nyan bak saboh hadis na geupeugah lé Nabi. Geukheun kalimah la ilaha illallah nyan beupanjang la tujoh alif, 12 harkat. Beupanjang Allah nam alif, 12 harkat. Nyan takheun nyan lé tanyoe nyan lagèe nyan, geupeuamphon dosa geutanyoe 4000 dosa rayeuk. 4000 dosa rayeuk peuamphon lé Allah Taala. Man soe na ureueng peubuet 4000 dosa rayeuk sinan? Sinan lam batèe nyoe hana ureueng peubuet dosa rayeuk 4000, tapi meudikheun nyan geupeuamphon. Bila hana dosa nyang 4000, geupeuamphon dosa keuluwarga geuh nyan 4000 dosa rayeuk. Bila hana dosa keuluwarga geuh nyan 4000 dosa rayeuk, geupeuamphon dosa ureueng lingka geuh nyan 4000 dosa rayeuk. Bila hana dosa 4000 dosa rayeuk ureueng nyang peubuet keuluwarga geuh nyan, ureueng lingka geuh nyan, geupeuamphon dosa ureueng gampông geuh nyan 4000 dosa rayeuk. Kiban faedah geutanyoe bak meuratib nyan, Teungku? Keu brat, tapi bèk, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan kon meuratib, mungken iman gadôh, Teungku. Meunyoe hana beutôi teumeuratib, iman gadôh, Teungku. Makna beurubah. Makna beurubah jih. Jadi, karena beurubah makna, maka gadôh iman nyoe. Kon lé tapeugah sinan, la ma'buda bihaqqin illallah, kon laén makna jih. Hana nyang geuseumah nyang seubeunarnya keucuali Allah, kon nyan di mana, ka makna laén. Ya, jadi oleh karena nyan maka meuratib nyan beubeutôi. Bèk hana beutôi. Asai kameukheun, bèk asai kameukheun, beubeutôi. Nyan jih. Ha, nyan istilah hana meu'en-meu'en jih. Hana meu'en-meu'en, ya, saban lagèe meu'en-meu'en ureueng teumaleuek na. Nyan hana meu'en jih ureueng teumaleuek nyan. Dong, paih ku taleuek kah tadi. Kheun laju taleuek, taleuek kah, taleuek. Nanti ka seumeriah-seumeriah. Rugoe ureueng agam. Ureueng inong laba. Ureueng inong taleuek lé lakoe, laba ureueng inong. Na lakoe laén tamah péng lom. Hana jih. Ban troh ureueng agam laén nyang dekat inong nyan, peue jibi mantong droe jih. Hana jok jeulamé lé. Ureueng nyan ka dituju 10 manyam, nyoe tamah dua manyam cit ka 12. Nanti taleuek lom lakoe nyan, laba lom nyan. Neupok lakoe laén na 1 manyam teuk. Ka 15 manyam. Jadi lagèe ureueng ék rinyueng, ék rinyueng tapi ka cukup jai. Jeulamé nyan. Tapi ureueng agam dah teumaleuek rugoe. Inong hana lé, péng hana. Meuseumeuneh-seumeuneh ka dari meunasah, garo-garo ulèe. Nah, jadi oleh karena nyan, maka ureueng agam nyoe luas, lôn peugah badan ureueng agam. Walaupun geulakée lé ureuëng inong droe taleuek, bék neubi. Taleuek hana neubi, neubi rugoe droeneuh. Bék neubi. Asai ka lakée taleuek, neumeukawen saboh teuk. Taleuek lôn keudeh, taleuek lôn keudeh, neumeukawen saboh teuk laju. Berarti jih hai tueng droe kan? Nah, tueng droe. Nyang nan tinggai lhée saát, ata sikon tinggai lhée saát. Ha, baik. Jadi oleh karenanya, maka bék yo-yo neuh ilakée taleuek lé ureuëng inong, bah ilakée keudeh. Ya, dia. Teuh ilakée taleuek lé ureuëng inong, ureuëng inong nyan asoe neuraka nungku. Ureuëng inong nyang lakée taleuek bak lakoe, ureuëng inong nyan asoe neuraka. Walaupun keu ibadat. Baru tamong syeuruga ureuëng inong, beureumpok tapak lakoe ilée. Karena ureuëng inong syeuruga geuh nyan diyueb tapak lakoe. Neukalon kitab Yawaqit wal Jawahir neulo. Pat syeuruga ureuëng inong. Teupat, yue tapak lakoe sangat. Di oleh karenanya, maka ureuëng inong baru tamong syeuruga, beumeuteumé teum tapak lakoe ilée. Ha, jadi oleh karenanya, nyoe kon lôn peuhina ureuëng inong, nyoe huköm teungku. Kon lôn peuhina ureuëng inong, huköm tapeugah supaya geutanyoe mandum mangat tamong syeuruga mandum, ureuëng inong pih tamong syeuruga, ureuëng agam tamong syeuruga, bék beurani sagai-sagai ureuëng inong lakée taleuek bak lakoe. Bék. Oh, geuh nyan hai geubri nafakah. Tapi jadi tanyoe tapi geuh nyan teuma. Mita deh, keupada buka mak. Sebab biasa meunoe teungku. Geutanyoe tan meukawen, biasa jih muda ureuëng inong ngon ureuëng agam. Kadang-kadang brat that muda ureuëng inong. 20 thon muda ureuëng inong ngon ureuëng agam. Teuma 20 thon keumudian keunoe kan ka meutamah laju ka tuha nyan. Hai mita deh rezeki. Geutanyoe mantong muda, tamita deh. Tajroh bada-bada tanyoe han beulai. Ya, nah. Tajroh bada-bada kan juga geutanyoe ureuëng inong hai takeureuja cangkôi meusigoe. Tajroh bada-bada. Tapeugah mi goreng. Artinya ka na-na tanyoe. Soe nyan mak mi goreng. Ha, jadi oleh karena nyan ka meutamah nan tanyoe, bak mita nan mangat. Ya, asai nan nyang gét-gét, bék sampai nan hana gét. Ya, atau mak bu goreng. Ya, mak bu goreng, peugah bu goreng, peuduek bu goreng, saboh-saboh bungkôh, dan limong boh bungkôh, nam boh bungkôh, bak keudè ie. Sehingga tacok péng tanyoe kan hana hai that nyan. Meuhan tak ada gun cit bu. Jadi péng nama nasi nan tabantu lakoe tanyoe, kadang ingat pih rukok, tajok rukok-rukok. Nyan na. Nyan hana ngon muda rukok, tadong lé tanyoe. Hana péng bu goreng bunoe, tajok keu nyan, muda rukok bacut. Ya, ni ji. Piep-piep, hiru, hiru asam inang kira tu. Keureuja ka ini, pupuk malain. Ka hiru asam sangat. Ya, jadi oleh karenanya maka lagèe nyan dalam rumah tangga. Ya, keunan geupeugah lé Allah Taala, "Ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Bantu-bantulah kamu ateueh kebajikan dan takwa. Kebajikan tabantu lakoe nyan kebajikan tu. Ureueng inong bantu lakoe kebajikan. Kon tapeugah nyoe pat péng neubloe rukok kon, tajok péng keu nyan, bloe rukok urusan nyan. Ka urusan nyan, itu hana ada pikir nyan bloe rukok. Kadang tu nyang hawa kupi saboh glah, hana geubloe, na péng bak tanyoe. Ha, ya, hawa pajoh kueh keudè kadang sikrek. Na péng bak tanyoe jok bunoe, ata bu goreng bunoe. Ha, nak cit ata curah bada bunoe lé tanyoe. Nyang meunan mantong jih, kana nyang ka tuha. Ulang lé tanyoe kana aneuk, kana cucoe, tapakat meucre lom, cukup malèe ék-ék nyan. Nyan ka tuha. Ha? Lakèe meucre ngon lakoe tanyoe nyan, cukup malèe tu. Ulang tanyoe ureueng terhormat, ureueng Aceh ureueng terhormat aku. Kon jinoe mandum ureueng Aceh ureueng terhormat. Bumoe Aceh nyoe bumoe terhormat. Lam bumoe Aceh nyoe leupah jan ulama. Lam bumoe Aceh nyoe leupah jan aulia. Lam bumoe Aceh nyoe leupah jan ureueng ibadat. 100% ureueng Aceh ureueng Islam. Ureueng Aceh tapi 100% ureueng Islam. Meunyoe tatanyong ureueng bak ureueng Aceh nyan, "Kenapa ureueng Aceh?" Aceh. Islam dan Islam. Walaupun tak seumayang. Tapi Islam hai boh. Ya, dia hai boh. Tetap dia Islam. Ya, maka itu yang meninggal ni yang tak berdoa. Karena seumayang tak berdoa dia. Ya Allah, neupeuampon dosa geuh. Karena geuh hana geuseumayang meuninggai pih. Kalau kaya haja bahasa Arab, bahasa Aceh dah ke. Ya Allah, neupeuampon dosa Teungku Pulan. Geuh nyan ka meuninggai ka dua bak droeneuh. Geuseumayang hana, neupeuampon dosa seumayang geuh nyan. Geupuasa hana, neupeuampon dosa puasa geuh nyan. Geuzakeuet hana geuboh, neupeuampon zakeuet geuh nyan. Meunyoe nyang haji hana geujak péng na, neupeue phon dosa hana geujak haji geuh nyan. Talakée doa bak Allah Taala. Watée teudoa Allah Taala geuteurimong, geuteurimong. Allah Taala geupeugah, "Ud'uni astajib lakum." Soe peugah kon nyan? Doa lé gata bak lôn, lôn teurimong. Doa bak lôn, lôn teurimong. Allah Taala geuyue meudoa bak tanyoe. Ngon geupeugah lôn, lôn teurimong, kon geupeugah doa mantong. Keunan geupeugah lé Allah Taala, "Ud'uni," ka seungab inan, oh na mantong hana. Allah Taala geupeugah, "Ud'uni," doa bak lôn, doa bak lôn. Seungab hana. Ya, "Astajib lakum," geutamah, lôn teurimong. Ka teurimong berarti ka abéh masalah jih. Sehingga watée trok lam akhirat, tameurumpok ngon Allah Taala. Ya Allah, apa lôn tan seumayang? Lôn doa bak droeneuh kiban cara neupeutamong ngon syeuruga, neupeuampôn dosa geuh nyan. Hana lagée peutamong syeuruga, ya Allah. Peue han teurimong doa lôn keunoe, seudangkan droeneuh ka neupeugah neuteurimong keunoe lam Quran droeneuh. Allah Taala geuteurimong. Ya, ya, ya. Bék nyang nyan, Teungku. Na sidroe hamba Allah, trok nanggroe akhirat teungoh. Na sidroe hamba Allah trok nanggroe akhirat. Di gobnyan han sép amalan keubajikan ubé dhôi. Ubé dhôi han sép. Cukup le amalan keubajikan, tapi ubé dhôi han sép. Dan lagée hisab lé Allah Taala ngon meulalui malaikat. Kheun Allah Taala, "Malaikat Jibrail, nyan hamba lôn nyan cok jak ba lam nuraka keudeh." Padahai nyan ubé dhôi han sép, Teungku. Kôb jai amalan keubajikan, tapi han sép ubé dhôi. Geujak peutamong nuraka, ka ba jih keudeh lam nuraka peutamong keudeh. Ka keuh geucok Jibrail, padahai nyan pike nyoe jih, ya. Ha? Lagée algojo nyoe sinoe. Ka poh ju, poh ju jih. Hana pike nyoe jih, jih ka jipoh, poh ju. Untung keuseumpatan that geujak poh, poh ju. Nyan iba nuraka ba ju. Bak siteungoh reuôh, ureuëng nyang han sép amalan ubé dhôi nyan geukalon u likot. Ya, geukalon u likot. Jadi Allah Taala ka geuteupeue nyang ka geukalon u likot. Geutanyong, geupeugah lé Allah Taala bak Jibril, "Jibril, ka ci peugisa keunoe hamba lôn nyang siat. Kalon u likot, peue peureulée kalon u likot jih." Ya, ka peugisa keunoe lé. Ya, peugisa lé Jibril. Sa bak Allah lom. Peugisa bak Allah lom. Geutanyong lé Allah, "Hai hamba lôn, ka tanyoe ka kuyue ba bak Jibril keudeh lam nuraka, kareuna han sép amalan kah ubé dhôi. Teuma kalon bak dudoe bak teungoh-teungoh reuôh ka kalon u likot, peue pasai kalon u likot kah?" Jipeugah bak lôn pakon. Jipeugah lé gobnyan, "Meunoe ya Allah, ilôn teuingat lam até. Amalan lôn nyang han sép nyang ubé dhôi sagai. Adak nyang han sép ubé dhôi, kan neupeumeu'ah lé droeneuh ubé dhôi sabab deuh that-that han sép. Neupeumeu'ah lé droeneuh bacut nyan." Kheun Allah Taala, "Ka pike kah ubé dhôi nyan ubé that-that nyan? Dak ubé dhôi nyan rayeuk. Bèk ka pike hana rayeuk. Maka ka patéh ijak nyoe beuh. Jinoe kah hana peutamong nuraka ilée." Jijak lam blang Padang Mahsyar, jak mita amalan kah ubé dhôi, meunyoe ka na jeuet peutamong syeuruga. Jak lam syeuruga, jak bak amalan, bak bina hamba-hamba lôn lam blang Padang Mahsyar, jak mita amalan kah nyang keubajikan ubé dhôi teuk, mangat sép. Aku peutamong lam syeuruga teuma nyang meunyoe ka na. Ka keuh jak mita nyan. Malam lam Mahsyar kan cukup luwah. Ureuëng meusak-sak. Kôb jai ureuëng. Bèk na inan, sinoe mantong nyang jai ureuëng inoe, geujak mak, jak saleuem, jak kalon aneuk, tang teupat. Hana teupat pat aneuk lôn, pat aneuk lôn. Payah peugah bak teungku peungantar acara. Teungku, neucimeuhôi sa aneuk lôn sipulan. Baru na, idéh hana peungantar acara, teungku. Hana peue tapeugah peungantar acara. Neucimeuhôi sa aneuk lôn hana. Mita teuma saboh blang, mita cukup hai teubiet, oh, bebe geuti. Pulang blang Mahsyar, teungku. Nyan mata uroe sijingkai ateueh tanyoe, teungku. Ka lagée inoe manyang that. Jinoe mata uroe ateueh ulée tanyoe 500 thon taék baru trok mata uroe. Dan mata uroe likot ateueh tanyoe. Kon keu nanggroe akhirat singoh mata uroe keu ateueh tanyoe, ngon sijingkai ateueh tanyoe lom. Kiban keu? Kiban dudoe? Tapi jak mita, jak cit. Nyan mita. Jadi mita keunoe keudeh ngon hai keudeh. Woe bak Allah Taala geupeugah, "Ya Allah, ka hai ya Allah lôn mita, hana meusidroe hana soe pih. Lôn lakée bak ureuëng le amalan hai pih. Lôn lakée bak ureuëng dit amalan hai pih. Nyoe ureuëng hana amalan pun talakée meukeuroi that. Soe nyang le amalan talakée bak ureuëng pih nyoe. Ya Allah Taala. Nyang dit amalan bela hai pih cit. Nyang hana amalan pun talakée dan sapu tali. Lagée lôn cit, lôn na cit le bacut." Ma biôh teungoh habéh. Nyang geusaeu kheun Allah Taala, bèk ka pike dikah amalan keubajikan ubé dhôi nyoe remeh. Hana yum amalan nyan. Au ibi lah. Padahai bak ureuëng geulakée nyan masa donya saboh meja jeuet ie. Gobnyan bayeue sabe watée nyan. Di donya nyoe. Padum boh kueh dan uku? Dua. Deh. Ilôn lhèe, keudeh, ilôn sikrek. Kueh. Kah bayeue nyan, ié mandum-mandum nyan, kueh-kueh nyang bayeue nyan. Tapi teunaga krah hai tem bantu. Hana peue talakèe bantu idéh. Hana. Nyan lagi. Jadi ka kheun Allah Taala, oh, hanjeuet tamong ka lam syeuruga nyan lagi. Hana malam beda tu. Meunyoe meunan jinoe jak mita lom. Jak mita lom. Jak geupike lé nyan, kiban geumita lom lé. Masa nyan ka geumita hana, ka mita lom ka hana cit. Tuah hana nyang pre geumita. Rata lungki, laka, rata laka, ureueng mandum-mandum geujak geulakèe mandum. Nyan jih hana cit hai bi. Hai bi nyang na, hai bi nyang hana leubeh lom hai bi. Ya? Nyan cit ka keuh ngaleh nyan tunggu. Geujak lam nyan karena hai peurintah Allah ma. Geujak jih lam nyan. Watèe geujak lam geumita keunoe keudeh, hana cit. Geuduek teuk bak saboh teumpat nyan hana gisa bak Allah lé nyan. Hai ka geumita deungon teuk ka tiga hai teungoh hana. Wan peutawa lom keudeh, matawa lom keudeh, tapeugah hana. Nyan na geutiek lam neuraka, nyang bèk tawa keudeh, hana geutiek lam neuraka, sinoe aju. Meunan pike, meukatok tawa bak Allah Taala, anda ka geucok geutiek lam neuraka. Gah bak Jibril, Jibril kacok ju geutiek lam neuraka keudeh. Nyang ka teuduek inoe hana geutiek lé, lhèe saat. Bak geuduek-duek nyan trok di sidroe ureueng. Ha, trok sidroe ureueng bak gobnyan. Geutanyong lé ureueng nyan bak ureueng nyan, bak gobnyan nyang hasé amalan leubeh dua nyan. Hai peue tahe that droen kalon lagèe ureueng ka rôh-rôh keudeh. Ya, keu nyan tahe, keu nyan susah. Beurangkasoe that meunyoe ka susah, hana garang lé. Hana garang lé. Ka mumang pane na lom. Hana garang lé. Duek tahe kalon. Peugah dilèe nyan, nyang hasé amalan leubeh dua nyan bak ureueng nyang tanyong nyan. Oh, kiban hana susah. Cit neupike di droeneuh. Di lôn amalan keubajikan le, bila Allah Taala keu lôn. Cuman bèk ôk sagai hasé, ubé dua nyang hasé. Allah Taala geupeutamong lôn lam neuraka. Geujak mita amalan keubajikan sinoe ubé dua, ban nyan na ubé dua baru tamong syeuruga. Ka hai keumita masa boh nyan, hana cit. Nyoe geujak kali keudua, jak mita cit, hana cit. Hai keumita lé keuduek dinoe. Ya, kheun nyan. Keutan na, na muphom susah pih. Di lôn ubé dua nyang hasé amalan. Amalan keubajikan kan? Di lôn amalan keubajikan cit tok ubé dua laén keujahatan mandum. Hana susah pih lôn. Lôn amalan keubajikan cit tok ubé dua, nyang laén keujahatan mandum, tapi hana susah lé. Di lôn hasé ubé dua susah, na muphom susah. Ya, geupeugah lé gaya. Na buet pih, geutak batat ureueng. Matat Nabi. Ya, ni. Kon inoe mantong matat, trok keudeh matat. Nyan teuntèe hasé amalan nyang cukup, cit ubé dua amalan-amalan kan batat inoe. Yue seumayang hana tem kadang, yue puasa hana tem, yue jak haji hana tem, yue beuzakeuet hana tem, istighfar hana tem, tasbih hana tem, sapeue-sapeue hana tem, yue meuseudeukah hana tem, sapeue hana tem, inan donya nyan kan batat. Trok keudeh batat. Ha, kita jak haji, meunyoe batat matat di donya nyoe, trok keudeh haji pih batat cit. Hai ban jak keunan nyang geugadôh nyan teuk hana geujak aju. Teuk gadôh. Ka na mau tajôh lé, hana hawa lé bak hotel. Ah, susah awak laén gara-gara nyan. Ha? Jadi, oleh karena maka batat nyan meunyoe tapeutimang nyoe, nyan seuhèe teuh. Batat. Batat, anu batat nyang cukup. Boh kayèe, boh musibah, boh siku. Meunyoe batat bak siku, meusaboh bloe batat. Bai ceupet kreueh, siku batat. Bah meunan. Hai tu. Nyoe ureueng inong peurumoh, aneuk inong cukup batat. Nyan hai tem trok linto keunan. Hai sama keu inong, inong nyan, inong batat. Nyan keunan. Hai tu wong. Ya, hai. Jadi oleh karena nyan meunan cit ureueng beuet. Ureueng beuet kadang-kadang ka aneuk murid nyan, murid batat, ka peuteubiet keudeh. Gabuk nyang mantong ngaji meuduek putan. Kai peuteubiet nanti hanjeuet beu lé inong, bang dalé hanjeuet beu lé inong, kamoe hana batat. Kah batat timang ka troh keunoe minah tadi. Hai tu. Ya, ni. Jadi oleh karenanya, maka geukheun lé ureueng hasé amalan beudhôi. Bak ureueng nyang amalan keubajikan cit tok beudhôi. Meunyoe meunan amalan keubajikan droeneuh beudhôi, neubi keu lôn keudeh. Ngat seb ilôn. Di droen dak na keuneuk hanjeuet keu buet cit. Nyan keuh nyan. Kheun ureueng nyang hasé amalan beudhôi nyoe geupeugah bak ureueng nyang amalan keubajikan cit tok beudhôi. Ya, ni. Jadi neujok keu lôn keudeh. Mai ureueng ka hanté nyan cit, sapeue tan jeuet keu buet nyan. Hanjeuet sampai hanjeuet tamong syeuruga droeneuh. Geujaweueb lé nyan, nyan pih lagèe nyan jeuet geujaweueb. Meunoe, buka. Nyang peugah lagèe nyan ka jeuet dah, droen hasé amalan keubajikan beudhôi, meunyoe neujok ateueh lôn keudroe tamong syeuruga. Di lôn beudhôi amalan keubajikan, han tamong syeuruga jeuet nyan. Meuseu hana lôn jok amalan lôn nyang beudhôi nyan keu droen tamong syeuruga droen. Han, saban jih ngon lôn, peue le that teuma. Sama-sama jih, droen han tamong syeuruga, lôn han tamong sama. Keupeue daleh that droe na tem nyan cit. Ha, nyang ban geupeugah lé ureuëng nyang amalan kebajikan jitôb beutôi. Teuma jeuet cit lôn tulông droeneuh. Lôn bri amalan kebajikan lôn beutôi keu droeneuh. Tapi syarat, na syarat. Peue syarat? Neupeutamong lôn lam syeuruga jeuet. Ya. Ban kujok amalan kebajikan lôn keu droeneuh beutôi nyan, kan ka sép droeneuh. Ka tamong syeuruga, neupeutamong lôn. Hai, ilôn hana pernah lé tapi. Tapi neupeutamong lôn lam syeuruga, neutem, nyang neutem keubi, hana Nabi. Bah lam neuraka dua-dua tiep-tiep. Ya, bang, bang. Nyang ban geupeugah lé teungku nyang amalan kebajikan jitôb beutôi. Nanti ngon nyan teuma, kheun ureuëng nyan, ka jeuet meunan. Lôn cit bak Allah lé nyan. Nyan hana tanyong bak nyan, hana tanyong bak nyan. Tanyong bak Allah lé. Jadi, peugah bak Allah Taala, "Ya Allah, lôn hase amalan kebajikan beutôi. Teuma paih that meurumpok ngon ilôn. Di gobnyan cit amalan kebajikan jitôb beutôi. Ka saban ngon lôn cit hana tamong syeuruga. Jadi, lôn lakée amalan kebajikan beutôi nyan keu lôn. Ngat tamong lôn lam syeuruga. Keubeureukah nyan jeuet keubi, tapi syarat jih lôn peutamong gobnyan lam syeuruga." Eh, jeuet teuma lôn peutamong gobnyan lam syeuruga, gobnyan amalan kebajikan ka geujok keu lôn nyang teupot tanah lé. Pike lé Allah Taala ngon ileumèe gobnyan, dum jih amalan kebajikan tôb beutôi jitem jok keu gob, mandum nyang kaya raya nyoe han kubi, kan ka masôk bak kriet that lôn. Kheun Allah Taala geupike keudroe. Alah, meunan ka jeuet ka tamong mandua-dua jih peudeh lam syeuruga. Ka keuh mandua. Si ureuëng nyang na amalan kebajikan beutôi na ka geujok keunan, ka hak tamong syeuruga, geuhue jih nyan lagée ureuëng buta, geuhue lé ureuëng teubleuet. Di ureuëng buta, ureuëng teubleuet ék meuteumé ék moto, di ureuëng buta pih ék moto geuhue lagée nyan. Ka tamong syeuruga mandua lagée nyan lam syeuruga. Alhamdulillah. Nah, ji ya. Nyang keujeuet Rasulullah geupeugah, "Innallaha fi auni abdin ma kanal abdu fi auni akhi." Sesungguhnya Allah Taala sabe geutulông hamba geuh seulama hamba nyan jitulông syara. Nyang ka masôk tulông syara nyan. Hana laén péng, nyang na nyan amalan, nyan beutôi teuga geutulông ngon. Bang tulông nyang tulông nyang tamong syeuruga juga, ka peutamong mandua nyang syeuruga tadi. Tak masalah ju. Alhamdulillah, lam syeuruga cukup seunang taduek inan. Karena lam syeuruga beurangkapeue tai lam syeuruga nyan peue nyang hawa dia. Mandum jeuet. Nyoe donya nyoe hana pakai ubena peue nyang hawa. Sebab geupeugah lé Allah Taala, "Fama man a'ta wattaqa wa nahan nafsa 'anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa." Allah Taala geupeugah, "Fa amma man a'ta," maka barang soe saja nyang jitem bri. Nyan man a'ta nyan, nyan khauri teungku. Nyan ayat khauri, bèk peugah hana ayat khauri. Wah, khauri bid'ah. Pane bid'ah, Allah Taala yue khauri. Fa amma man a'ta, maka adapun siman nyang meubri, ya siman. Dan kan memberi nyan kan hana cok péng. Hana cok péng memberi. Memberi nyan peue nyang na tabi? Na bu tabi bu. Ha, na eungkôt tabi eungkôt. Na kuah tabi kuah. Tatakon bu, tatakon kuah, tabi keu gobnyan. Nyan ban jadi. A'ta. Phon that bri geupeugah. Fa amma man a'ta, maka adapun siman nyang memberi, ya siman. Ngon nyan wattaqa dan takwa, ya siman. Hana madah ngon takwa mantong nyang hana a'ta. Nyang a'ta hana, kriet nyang wajib. Harus bri keu gob, nyoe seudeukah. Bri keu gob khauri. Wattaqa dan takwa. Ngon nyan saboh teuk, wa nahan nafsa 'anil hawa. Diteugah hawa, nafsu daripada hawa. Nafsu nyoe hana tapeutroh hawa jih. Karena hawa nyoe ata nafsu, hawa nyoe seunjata nafsu. Seunjata nafsu nyang paleng ampuh adalah hawa. Nyang keu nyan dipeungeut geutanyoe lé nafsu. Nyan ka nahan nafsa 'anil hawa, takwa lom, ngon nyan, a'ta lom, baru geujanji lé Allah, "Fa innal jannata hiyal ma'wa." Maka beuna syeuruga, dianya syeuruga, itu teumpat woe geuh nyan. Jadi, oleh karena nyan, maka meunyoe meunan, bila geutanyoe tatakwa mantong, sementara kriet, sementara setan nafsu, nyan keunan syeuruga. Nyang na seumayang, seumayang puasa beuleukeue jaoe jih, seumayang puasa beuleukeue jaoe jih, seumayang puasa beuleukeue jaoe jih. Nyan inan lagèe buet. Laén banyak beutôi hawa. Peue nyang hawa cok ju. Nyang jih meunyoe hawa hana pakai. Hawa pajoh hana pajoh. Nyoe hawa pajoh mi goreng siga takak jih uga hana pajoh. Nyoe hawa susu, susu nyang tagun lé bang jih siga nyan jih. Hana jih. Nyoe hawa neujak Medan siga hana jak. Sampai jak wajib meunyoe karena hawa hana jak. Pakon? Karena meunyo tajak haji karena hawa, pahala hana bak hawa nyan, na pahala bak Allah. Allah Taala tapeubuet nyoe, meunyoe karena Allah baru na. Baru na pahala. Meunyoe kon buet karena Allah, hana pahala tu. Nah, jadi oleh karena nyan, maka lhèe macam nyan di tanyoe beuna bak tanyoe nyang bèk na, bèk na, nyang beuna, beuna. Nyang peutama, ata nyoe beuna bak tanyoe, jadi khauri dan sebagainya, meuseudeukah, beuleu-leu meuseudeukah, keu gurèe tanyoe sinoe, sinoe Abu dinoe, di Abu Tumin inoe, beuleu tameuseudeukah di tanyoe. Pulang tanyoe ka malém bak geuh nyan. Nyang peue nyang na bak tanyoe jok keu nyan mandum ni. Bèk teuh nyang na bak tanyoe jok keu nyan. Pilih péng. Péng. Oh, 5000. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Jok seudeukah bacut. Lôn na seudeukah 5000. Han geutueng. Hai ka ijok, tatueng ju cit. Ha, tatueng kiban bagoe teuma. Nyan ban that. Bèk lagèe nyan. Meunyoe keu teungku tajok lé tanyoe paleng ubit ôn nyang paleng rayeuk. Nyang paleng rayeuk di nanggroe tanyoe ôn 100000. Nyan teumeupok ngon Abu Inom, si Abu Tumin dan abu-abu laén, tajok lé tanyoe 100000. Nyan keu teungku. Karena seudeukah nyang paleng pahala, nyang paleng rayeuk pahala, seudeukah nyang tajok keu ulama. Nyan seudeukah paleng rayeuk. Peue lom ulama nyan gurèe tanyoe. Nyan seudeukah paleng rayeuk. Nyan lagi. Ngon lheueh nyan seudeukah nyang tajok keu masjid. Nyang paleng rayeuk. Ngon lheueh nyan seudeukah nyang tajok keu aneuk yatim piatu. Ha, ngon lheueh nyan seudeukah nyang tajok keu ureueng fakir miskin. Ngon lheueh nyan seudeukah nyang tajok keu ureueng jak beuet. Nyan lagi. Jadi oleh karena nyan, supaya geutanyoe mangat muphom nyan, geupeugah lé Rasulullah sallam bak saboh hadis. Geupeugah Nabi sallam bak saboh hadis, "Kun aliman." Beuna gata keu ureueng malém. Han geubi lé Rasulullah geutanyoe bangai. Han jeuet bangai, beumalém. Geukheun Rasulullah, "Au muta'alliman," atawa beujeuet gata keu ureueng beuet. Ha, ka hana malém beuet sabe-sabe. Beuet sabe-sabe. Ha, nyoe sejak Blang Bladeh inoe Padang Beudôh. Untuk Aceh Selatan tajak. Beuet Blang Bladeh inoe. Hai ti malém bèk oleh. Duek beuet ju lé. Ka malém, wah, hana malém, hana wah, ka keunoe ju sampai woe akhirat. Hana malém aju wah. Nya ji. Au mustami'an, atawa deungoe beuet, deungoe ileumèe. Ka hana mat beuet, ka deungoe mantong. Hai mana ureueng beuet bak kitab. Meunyoe hana bak kitab, nyan deungoe beuet lagèe malam nyoe. Malam nyoe, nyoe deungoe beuet, kon beuet. Ha? Mustami'an. Au muhibban, atawa ureueng galak keu beuet. Akan nyan ka sakét, pergi. Laéh badan nyan, ka geuduek di rumoh keudroe geuh, geudeungoe beuet galak, keu beuet galak, keu beuet nyan, galak beuet. "Wala takun khamisan fatahlik," kheun Nabi. Bèk na gata ureueng keulimong, binasa gata. Keu malém han item, keu beuet han item, keu galak, keu deungoe beuet han item, galak keu beuet han item, melainkan beungèh keu beuet, beungèh keu ureueng seumeubeuet. Mita ileumèe, bina ileumèe sihé tu, sihé teungku. Nyan fatahlik, kheun Nabi, gata binasa. Jadi oleh karena nyan maka di geutanyoe, meunyoe malém beuet laju, meunyoe hana malém beuet sabe-sabe. Oh na watèe teungku miet tabeuet sampai maté. Karena geupeugah Rasulullah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mita gata akan ileumèe mulai phon daripada ayunan sampai duek liang lahat. Ya, kan dulu nanti ka geupeugah, "Hai Teungku, hai Teungku Abdullah bin Adam." Ya, lagi. Atau, "Hai Teungku Abdullah bin Ramlah." Maksudnya, nyoe si ateueh akan troh dua droe malaikat geujak bak droeneuh. Mandua malaikat nyan adalah Mungkar Nakir. Geujak tanyong bak droeneuh. Ya, lagèe nyan. "Man rabbuka," soe Tuhan droeneuh? "Man nabiyuka," soe nabi droeneuh? "Man ikhwanuka," toh syedara droeneuh? "Man imamuka," toh imum droeneuh? "Ma kiblatuka," toh kiblat droeneuh? Nyan bèk sampai peukeujot deungon nyan, bèk sampai teumakot nyan. Sebab nyan mandua nyan makhluk cit daripada makhluk Allah Taala, lagèe droeneuh cit. Bèk yo, bèk teumakot ngon nyan, bèk peujeuet deungon nyan. Neujaweueb laju, "Allah Po lôn, Muhammad Nabi lôn, Ka'bah kiblat lôn, Quran imum lôn, seluruh ureueng Islam mandum-mandum nyan syedara lôn." Nyan meunan jaweueb laju. Nyan mudah-mudahan droeneuh hana masalah sapeue pih. Nyan kan peurunoe, ya? Peurunoe. Nyan ji. Ureueng peurunoe hana meucéh jeuet. Asai ka peurunoe ka jeuet ilèe. Hana jeuet, hana jeuet. Meusti na peurunoe. Maka di malaikat Mungkar Nakir nyan, keupala dua droe malaikat nyan Mungkar keupala, Nakir bawahan. Jadi kheun malaikat Mungkar bak Nakir, "Hai Nakir, nyan jih ka ipeurunoe keu. Nyan hana peue tateueng lé ka ipeurunoe, nyang ka jeuet. Padahai geutanyoe gohlom. Geutanyoe gohlom. Geupeugah laju hai mungkar, hai nakir. Nyan jih kheun mungkar. Nyan jih ka ipeurunoe. Hah? Nyang ka ipeurunoe. Jadi nyang ka ipeurunoe, peue tanyong lam ureueng ka ipeurunoe, ka jeuet jih. Jak beudôh di awak nyoe, ya. Ka awak mandua, hana tanyong lam piléh. Ka pré TikTok, pré bu, pré rukok. Ya, ya. Han teupeu pih talek. Nyang jeuet meunyoe ureueng han tem talkin ureueng maté, nyan tanda hana sayang keu ureueng maté. Ureueng hana bi talkin keu ureueng maté, nyan tanda hana sayang keu ureueng maté. Jadi oleh karena nyan mak, sinan keuh di tanyoe trok ngon maté mantong geupeubeuet lé gurèe. Trok maté mantong geupeubeuet lé gurèe. Ya, teuma nyang ureueng mantong udép, han tem jak beuet, lagèe beurah meunoe. Binasa. Han tem deungoe beuet, binasa. Hana galak keu beuet, binasa. Hana malém, binasa. Ha, karena amalan tateupeue lé tanyoe nyoe, meunyoe hana ileumèe hana sah. Hana ileumèe hana sah. Meusti sidroe ureueng inong geuseumayang. Ureueng inong geuseumayang. Watèe seumayang pakai lukôm meunoe. Nyoe meunoe lukôm ureueng inong. Geulat jinoe. Nyoe beun nyoe deuh. Nyan hana sah seumayang nyan. Pakon hana sah seumayang? Karena beun nyoe aurat di ureueng inong. Peue jeuet buka lukôm nyoe lagèe nyoe. Ha, lagèe nyoe lukôm ureueng inong. Nyan baru sah seumayang. Jadi oleh karena nyan maka meunyoe ureueng hana ileumèe, lagèe nyoe buka lukôm ju. Nyoe ju, geulat bak. Lagèe nyoe ni. Jadi oleh karena nyan maka ileumèe paling penting. Meunyoe hana ileumèe, nyoe hana keumah. Nyan makna jih. Karena ileumèe nyoe keuh sebagai jalan. Ha? Ha, jadi sebagaimana geupeugah lé Teungku, "Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannati al-ilmu." Tiep-tiep sesuatu na jalan, tapi jalan syurga adalah ileumèe. Jadi, meunyoe hana timur na ileumèe, berarti hana jalan syurga nyoe. Kiban cara tamong syurga? Hana jalan. Hana ileumèe, sebagai macam apa? Beunaan, beunaan lam syurga tatamong meuhana ileumèe, di donya nyoe han geubi tamong. Geutanyoe meuseu baru tingkat di bawah. Tingkat tajhizi tabeuet. Tabeudôh laju, taék laju tingkat Ali, Ma'had Ali. Bak Ma'had Ali taduek nyoe. Seudangkan nyan tajhizi baru tabeuet. Keu Teungku inan lam balai nyan hai uroe nyoe. Hana ék jak beuet inoe, jak beuet keu bak glah jih droe. Han geubi ék keunan. Pakon hana ileumèe lom. Wéh pabéh umu keunan buet tan teuh peugah saboh tan jeuet teuh. Ya, jadi han geubi jak. Karena hana ileumèe. Nyan meunan cit lam nyoe tanyoe. Maksud jih, geupeujeuet keu Pak Geuchik, geupeujeuet keu Mukim. Nyan beutôi nyan hana ileumèe nyan. Nyan hana ileumèe, han geupeujeuet keu Pak Mukim ataupun Pak Geuchik. Ha. Maka geupeujeuet barang kawan jeuet keu Pak Geuchik, keu Pak Mukim. Jadi hana ileumèe. Ya, jadi oleh karena nyan maka ileumèe lah satu-satunya jalan. Ya, jadi satu-satunya jalan adalah ileumèe. Ngon nyang meutanyoe tabeuet ileumèe, nyan peurumoh tanyoe pré ya, hana payah bayeue. Hana payah bi jeulamé. Teungku, neukawin ngon lôn deh jeuet. Kiban cara neukawin ngon lôn, lôn ureueng beuet. Empat di bilang beuladi. Lôn beuet. Ngon inoe nyan. Péng hana lôn mita. Jadi kiban cara lôn, peureukeuen lôn kawin ngon droe, jeulamé hana. Nyoe bèk neupeugah sapat Teungku. Lôn kan ka lôn tanyong bak aneuk. Bijéh meunyoe kon Teungku nyang malém hai tem kawin. Adak hana jeulamé jeuet. Iya, haji. Bijéh meunyoe kon Teungku nyang malém hai tem kawin ka lôn tanyong bak jih. Teuma jinoe jih kiban cara lé. Ini nyang mita Teungku kan hak mah. Lôn mak jih lôn tanyong bak droe, lôn lakèe bak droe. Neumeukawen keudeh ngon lôn Teungku. Hana jeulamé paki. Hana jeulamé asai kana droe ka jeuet. Mati. Kadang geumeukawen dah meuna peurumoh aneuk inong geumeukawen ngon Teungku. Nyan jih. Ka hai geumeukawen mata saboh nyan hai tem dan inong, geumeukawen geubi geumeukawen ngon Teungku langsong na. Nyan dunan keumuliaan Teungku. Nyang jeuet geupeugah lé Nabi, "Al-ulama'u kurama'u indallah." Ulama nyoe adalah ureueng mulia bak Allah. Maka geupeugah lé Nabi Muhammad, "Man akramal ulama, faka'annama akramani." Soe nyang peumulia ulama, geupeugah lé Nabi, seakan-akan nyan ka peumulia lôn. "Wa man akramani, faka'annama akramallah." Soe nyang peumulia lôn, kheun Nabi, seakan-akan nyan ka peumulia Allah. "Wa man akramallah, dakhalal jannah." Soe nyang peumulia Allah, tamong syeuruga ju. Hana masalah pih. Nyan amalan hana umpat pih nyan. Peumulia sagai. Kenapa? Nyang jih nyoe na Teungku kan? Bak geujak kan kaho. Geutijik tah dia, "Teungku, Teungku, kiban? Neudeuh. Neubi tah nyan lôn tijik lé lôn. Bèk hék that droeneuh." Nyan tapeumulia nyan. Jeuet geutanyoe tukang tijik-tijik tah Teungku, ka jeuet mantong. Hai, di malém maka hana di. Nyan jih. Hai, tabeuet beuna cit. Nyan jih, misai di malém, bah tabeuet beuna di malém. Jeuet geutanyoe tukang tijik-tijik tah Teungku sagai. Jeuet cit hana masalah jih. Nyan peutamong syeuruga dia. Karena tapeumulia ulama. Ya, dum syeuruga keu peutamong. Pulang ureueng ilôn nyoe keu peukawen keu gobnyan. Pri TikTok, pri du, pri rukok-rukok, pri jeumatok lom. Nyang mana jih? Nyang jeuet ileumèe nyoe. Ya, ya, ya. Beutôi-beutôi ileumèe nyoe satu penghormatan geubri Allah kepada tanyoe hamba Geuh nyan. Sehingga geukheun lé Allah Taala bak saboh hadis kursi laén. Kheun Allah Taala bak hadis kursi, "Ana alim, uhibbul alim." Kheun Allah Taala nyang keudroe geukheun hadis kursi nyan, "Ana alim, uhibbul alim." Lôn ureueng malém, lôn gaséh keu ureueng malém. Gaséh nyang salah jih takalon di ureueng malém tu. Mau toh beberea. Bak kamoe di Aceh Timu, Teungku Paya Pasi. Deungon pajan na jak u blang. Hana. Tinoe toh cukup miliaran geubloe nyan. Miliaran geubloe moto jih. Bupati hana teuma ék moto nyan lom. Ka meunan wai. Nyan masalah jih. Karena Allah Taala geupeumulia. Maka geujok kendaraan nyang mulia. Ha, kendaraan nyang mulia geujok keu nyan. Tapi nyan hana keuneuk. Kon péng peureulèe. Nyang penting moto kan. Geujok jih moto. Hana susah sapeue pih. Ya, jih. Bah hana minyeuk moto, na awak boh. Teungku hana jak keudéh. Nyang susah nyoe keu brek droeneuh. Minyeuk moto hana, oh, hana pun, julung boh. Ya, diboh minyeuk moto lé wadai lom. Peunoh boh, peunoh jong abu keudéh. Jih neubayeue inoe. Ha, bayeue. Ya, meunan cara jih. Nyang penting malém nyoe. Jadi, meunyoe ka malém, Allah Taala peumulia tanyoe. Ha, deungon geupeumulia tanyoe, ureueng-ureueng peumulia tanyoe. Geupeutamong syeuruga. Ureueng peumulia tanyoe ka malém, peutamong syeuruga lé Allah Taala gara-gara geutanyoe nyang malém nyan. Nyan malém, ya. Ha, nyang jeuet geupeugah lé Allah Taala, "Al ulama'u habibullah walau kanu fasiqan." Ulama nyan adalah geunaséh Allah, walaupun takalon bak hi pasék. Bak hi, hi pasék. Nyan saban lagèe deukeue moto hi jet. Pane jet, hi jet. Hi jet kan jet. Bèk pike jet, ka hi jet, ka jet. Moto jameun keunan hi jet limong-limong. Pike nyan jet kon. Ya, nyan hi jet. Ya, mana jih nyan? Nyan mana cit? Ya, hi pasék. Kon pasék ya. Jameun u, ya, nyan sebagai contoh. Jameun u jih, sebagai contoh ulama almarhum nyan, mulia di Allah Taala dunia akhirat. Bèk salah, tinggai lôn, na sidroe teungku jameun geuseumeubeuet, seumeubeuet. Geuduek ateueh balè. Watèe geuduek ateueh balè geuh nyan, keubeutulan paih trok guda inong saboh. Guda inong inan. Bak balè, bak binéh balè geuh nyan trok guda inong. Ban trok guda inong teungku teungoh seumeubeuet, geutreun laju nyang meuseuboh ngon guda. Kiban nyan. Mita keulan hi keu ka hi pasék nyang meuseuboh ngon guda nyan. Teungku gurèe, gurèe ubena teungku-teungku nyang beuet inan ka malém mandum. Ka malém nyan, murit-murit nyang ka malém geupeubuet lagèe nyan lagèe Abu Sinoe. Geuseumeubeuet lagèe nyan, murit-murit nyang ka malém. Nyang ka malém bak geuh nyan. Seumeubeuet nyan. Ka lheueh geumeuseuboh ngon guda nyan, ka sigoe hai teubiet reuôh bak geuté. Keuhai watèe bak balè lom keulayi. Teungoh geupeugah lagèe nyan. Alah, Teungku hai. Geutahai dong ayo. Geutahai. Geutahai dong Teungku. Ya, jadi geutahai. Lôn peulon Ka'bah Teungku. Tutong nyan tirek beukeun nyan beulidu Ka'bah nyan tutong. Baru kalon ka tutong beulidu Ka'bah, lôn jak peulon laju lé lôn. Nyang geupeugah ka u Ka'bah keu dia peulon. Ka jikuk jiôh nyang dijak kapai teubang ngon jet tajak u Ka'bah nyan. Gét ngon guda mantong nyan. Geumeuseuleumoe guda peulon geudeh ka. Sa keuneuk patéh. Hana meusidroe ureueng patéh Teungku. Cara lahé, hana meusidroe ureueng patéh. Dudoe watèe diwoe ureueng haji, dipeugah teuma, keunan ureueng daerah nyan keunan jak haji cit lagèe nyan jinoe. Jadi peugah lé nyan, "Oh ma, thon nyoe kan, tutong beulidu Ka'bah. Untông na geujak gurèe tanyoe Teungku Pulan." Geupeulon lé nyan, mana ka abéh tutong na beulidu Ka'bah nyan. Nyan baru patéh lé awak laén. Baru patéh lé awak laén. Nyoe nyang geujak keudeh. Tapi mata nyoe nyan. Saban lagèe masa jinoe, di masa jinoe nyang ka u likot, kon jinoe that, nyang ka u likot. Nyan lagèe Leubeh Din, Leubeh Din di Aceh, di Aceh Selatan. Nyan gurèe Abuya, ureueng nyang na Aceh Selatan inoe, beuteupeue. Gurèe Abuya nyan, kon ureueng khèk nyan. Gurèe Abuya. Watèe, masa watèe, lam cerita, dipeugah lam cerita, geudong jeuet geutôi ié nanggroe. Ureueng dong inan nika-nika nyan, geutôi ié jeuet ureueng. Dipeugah lé ureueng laén, "Hai Teungku, keupeue neutôi ié inan, pat ureueng dum?" Wéh nyan, "Pakon na ureueng?" "Hana, hana ureueng." Bak mata geuh nyan kon ureueng dum nyan, kaméng kadang. Geutôi ié jeuet inan kaméng, ka tôi ié peumasalah teuma. Kaméng jak keudroe jih, jih, tôi ié nyan. Nah, itu pun apa jih? Mungkin nyan keunan masalah jih. Meunyoe geutanyoe pajoh toh éh manök tok hana ibadat, nyan kaméng nyan. Watèe geubang, "Hayya 'alas shalah," jak keunoe seumayang. "Hayya 'alal falah," jak keunoe teumpat keumeunangan. Hana troh keunan. Watèe nyan kaméng. Nyang hana troh keunan bak masjid, bak musala nyan, nyan tanda kaméng. Kaméng hék tabang, tabang lé tanyoe. Tabang loudspeaker ubé raya tapeumusu. Tapi hana troh kaméng jak seumayang keunan beurjamaah sigoe. Meuteungoh hana troh kaméng. Nah, di nyang laén nyang hana jak deuh. Mungkin bak ahli bait nyan deuh wajah jih kaméng kon ureueng. Maka ureueng nyang jinan. Ya, ngaleh nyan dikalon lé gob di Abil Ubaidin, lam peurlaku nyan, gobnyan na geugaréh ngon peureukeuen, ngon gapu, geugaréh bak mitéh. Dikalon lé gob peue ka garéh lé Abu. Geutanyong, "Hai Abu, peue garéh nyan lé?" "Nyoe garéh nyoe kon lôn lakèe bak Po, teuh raya eunteuk bèk dilewat garéh lôn." Bèk ék watèe, garéh u yup. Garéh u yup mantong. Bèk watèe. Pat ngon nyan ié raya. Watèe ié raya. Hai lewat garéh nyan. Dak aci dek tanyoe, leubeh manyang lewat. Hana keumanya. Ah, meunan lagi. Dumnan. Geuhnyan keulebihan-keulebihan Allah Taala. Ngon nyan teungoh geudang-geudang geuduek-duek inan keudroe geuh. Geujaweueb saleuem, "Waalaikumsalam." Nyang sidroe teungoh duek-duek, nyang duek, nyang sidroe geuh. "Waalaikumsalam," kheun nyan. Itanyong lé gob, "Soe saleuem neujaweueb teungku nyan?" "Hana, malaikat mawöt geujak nyan, geujak nyawa ngon ureueng rumoh radeh pai. Jadi geubeuet saleuem keu lôn, lôn jaweueb teuk. Geubeuet saleuem keu lôn, 'Assalamualaikum.' 'Waalaikumsalam,' lôn jaweueb." Nyan cit. Naseuhat ngon lôn nyan ka meuninggai ureueng blah deh. Tinggai geuh nyang peugah nyan, ka meuninggai ureueng blah deh. Ya, mata geutanyoe hana saban ngon mata geuh nyan. Mata geutanyoe, mata kalon beunda padat nyang lagèe nyoe, kaca nyoe, ka peuduek nyoe, takalon nyoe, deuh takalon kaca nyan. Nyang boh u nyang peuduek nyoe, deuh takalon boh u nyan. Laén hana takalon nyoe. Nyang gaéb-gaéb hana takalon, mata kuto. Ha? Kuto mata geutanyoe. Leupah deuh ék mata. Ék mata hana takalon ék. Ék mata that, tapi hana takalon ék nyan. Nyan jih. Takalon ék nyan tapeugah bak ureueng, cit na kalon siat lé lam mata ulôn beuna ék lé, lam mata ulôn. Na ék mata hana kalon sapeue lôn. Hana gari pakon cit hana. Nyan kheun nyan mata na deuh han, nyan kheun buta kurangan nyan kheun. Buta kurangan mata na deuh han. Kurangan mata tanyoe kureueng. Kekurangan mata tanyoe maka hana takalon nyang peureulèe kalon. Hana tadeungoe peue nyang lé deungoe. Hana tacok nyang peureulèe cok. Padahai geubri gaki lé Allah Taala, geubri jaroe, geubri mata, dan geubri akai dan sebagainya, tujuan jih adalah untuk ibadat. Itu harus ibadat. Mana tu meurumpok lagèe nyan? Ya, ji, nyang jeuet keulebihan tanyoe manusia nyoe ngon makhluk Allah laén le keulebihan tanyoe. Sehingga kheun Allah Taala, "Walaqad karramna bani Adam." Sungguh kamoe peumulia manusia. Hana peugah meusigoe peumulia malaikat. Hana peugah meusigoe peumulia binatang, hana. Nyang geupeugah peumulia manusia. Pakon geupeumulia manusia lé Allah Taala? Karena bak jih na sesuatu nyang mulia, itu akai. Akai nyan paleng mulia, sehingga Allah Taala jameun uroe jih, uroe gohlom geupeugah geutanyoe, ka leubeh awai geupeugah akai ngon nasu. Phon-phon geupeugah geutanyong bak nasu, "Hai nasu, ban lé geupeugah, ka ci hadap keunoe bak lôn siat, galak keunoe kalon kah." Hai tem. Maha keuti meugalak ka peulikot mantong. Ka peulikot deh mantong. Ka peulikot lôn mantong. Hai tem. Pokok jih nyang geuyue nyan hai tem. Geuta-bata ka nasu. Rupanya nyang bata-bata nyan nasu. Geuta-bata ka nasu. Geutanyoe bak kah inoe. Nyan soe kah soe lôn na su? Ya, dia. Soe kah soe lôn na su? Dijaweueb lé na su nyan. Lôn, lôn, droe-droe nyoe. Nyan bai na su. Ya, nyan padahai Allah Taala nyang peugét na su, dan bèk jipeugah mantong, "Lôn makhluk droeneuh, droe nyang peujeuet lôn." Keumudian udeh, hana peugah meunan, "Lôn, lôn, droe-droe neuh." Sabe leumoi ngon Allah jih. Paham nyang geutanyoe keu leubeh lom le raya su jih ngon geutanyoe. Ya, nyang jeuet na su nyan ditipèe tanyoe. Ngon lé nyan geucok nyan adalah na su nyan geutiek lam nuraka nyang paleng tutong 100 thon. Meunan geurueng. Berarti nyang lom, soe kah soe lôn na su, mantong jaweueb. Lôn, lôn, droe-droe. Na tinggai geutiek nuraka bunoe. Na tinggai. Geucok lom geutiek nuraka 100 thon teuk. Bunoe nuraka tutong. Jinoe geutiek nuraka leupie ya. Nuraka nyan leupie jih. Lagèe kulkas nyan. Itu kurang jeuet keu éh. Nyan jeuet keu éh leupie kreueh lé. Geutiek nuraka paleng leupie meujeuet keu éh, éh na su. Éh na su nyan. Jadi ka kheun, geurueng lé 100 thon. Geutanyong lom, soe kah soe lôn na su? Mantong jeuet lagèe soe? Droe, droe, lôn, lôn. Peue masalah man? Ya, wai jeuet dah. Oh, ma bèk tanyong lah na su nyan. Hayeue dah lah. Ganteng bana, eh. Jadi ka kheun ngon lé nyan geucok tiek nuraka lom. Tiek nuraka lom, rupanya kon nuraka tutong, kon nuraka leupie lé, nuraka deuk. Geutiek nuraka deuk nyan 100 thon. Dum na deuk na su lam nuraka tu. Sekiranya tacok makanan lam donya nyoe dari masyrik maghrib, tajok keu na su nyan han puléh deuk jih. Dum na deuk tu, brat that deuk. Kon lagèe deuk nyang puasa, teuseupôt saboh pingan bu ka droe nyoe. Cok saboh pingan bu pajoh laju. Teumalam hai, umah hai lé, lakèe meu'ah. Ya, nyan deuk tanyoe buleuen puasa. Ya, nyan. Tapi na su nyan deuk nyan jih. Bila tacok makanan dari masyrik maghrib, tajok keu na su nyan han puléh deuk. Dum na brat deuk. Ngon lé geuteuk 100 thon geurueng. Watèe geurueng geukheun lé Allah na su, "Hai na su, soe kah soe lôn?" Watèe nyan barô dikheun ngon cara su nyang meu-em-em. "Lôn nyoe milék droeneuh, droeneuh po lôn." Hai meumeusu piléh sangkara maté. Nyang dum na, barô peugah. Rupanya watèe ka deuk su ka leumo. Meunyoe droe, oh ma, bèk tanyoe. Hai na su nyan. Sang langèt lambông, mantong lambông jih ngon langèt nyan. Nyang dum na na su. Maka geukheun lé Allah na su, "Hai na su, kah dan ureueng seutôt kah asoe nuraka lôn beuh." Kheun Tuhan. "Hai na su, kah dan asoe dan nyang seutôt kah asoe nuraka lôn beuh." Geukheun lé Allah na su. Meunyoe na su hana peutamong syeuruga. Tamong nuraka. Meunyoe nyan bèk taseutôt na su. Alat na su hawa. Seunjata na su hawa. Meunyoe peue hawa bak tanyoe, untuk kalon aneuk dara gob, nyan gohlom padub sabe kalon. Cok hawa peuduek bak mata di na su. Kalon teun rai deh pun. Kalon, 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 rai tapi kalon. Engka padub baru hana kalon, engka padub. Nyan ka peuduek hawa bak na su bak mata dia. Mi peuduek hawa bak babah, pajoh. Peue-peue nyang na, ada pajoh, yue asai lé dalam babah. Kah nyan jeuet pajoh, nyan, nyan jeuet pajoh. Oh, hanjeuet asai na. Nyang meulata-lata tu meumonyong dah dia hamba mandum. Ipajoh tu. Haleue hareuem hana mau tahu, syubhat-syubhat hana mau tahu. Korupsi-korupsi hana mau tahu. Nyang bai na su nyan. Enteuk nyang paloe tanyoe, jih dipeuhawa keu tanyoe nyang paloe. Nyan jih, ban tapé sabu-sabu. Kadang-kadang akai. Kai itôb akai lé sabu-sabu nyan. Kadang akai tanyoe, bah hana akai, hana yum lé tanyoe. Tajak bak jalan, ka bileueng-bileueng ngon batée bak jalan. Ka teuléh-teuléh bak jalan. Hana yum lé tanyoe. Nyan jih. Na peurumoh tanyoe, peurumoh, peurumoh itong tanyoe lé. Itong ureueng lagèe nyan, nyan. Nikmat itong lé, ayah itong lé, ureueng gampông pih itong. Nyan gara-gara akai ka gadôh. Gara-gara taseutôt na su bunoe. Gara-gara taseutôt hawa bunoe. Nyang jeuet han jeuet seutôt hawa. Dudoe geumeuhôi akai, akai. Nyan keunoe. Nyoe kuteumé Makkah. Nyan inoe. Aci hadap keunoe balong siat, dihadap lé akai. Aci peulikot akai. Ipeulikot. Kiban geuyue nyan, yue peulikot, peulikot. Yue peuhadap, peuhadap. Ngon nyan tanyong, hai akai, soe kah soe lôn akai? Ijaweueb lé akai, "Lôn hamba droeneuh, droeneuh po lôn." Ya, ikheun lé akai. Ha, meunan nyoe peugah bak gata hai akai. Nyoe nyan gata asoe syeuruga dan nyang seutôt gata asoe syeuruga. Nyang geujeuet lé Allah Taala lam Quran kheun, "Afala ta'qilun?" Peue kah hana akai? Hana kheun, hana kheun peue, "Afala tanfasun?" Afala tasfasun, peue gata hana nasu teuh? Hana keu meunan. Afala ta'qilun, peue hana akai kah? Akai nyang penting. Nyang na akai, pike ngon akai. Ya, jih. Ha, jadi akai nyan geupeugah lam tarikh akai, geupeugah di Teungku, hayatun rasikhatun fin nafsi, tamna'u sahibaha anil ma'asi. Keulakuan nyang ka idong lam até tanyoe, lé keulakuan nyan jiteugah tanyoe daripada segala maksiat. Meunyoe ureuëng peumaksiat hana akai. Barang peumaksiat jih, hana akai ureuëng nyan. Sayang that mata. Ikalon peunyaroh han teupeue that. Sayang that jaroe. Icok peunyaroh han teupeue that. Sayang that aki. Dijak ho nyang meuheuet hana peue that. Hana soe tham sidroe pih. Meudroe that. Padahai geupeugah lé Allah Taala, "Ya ayyuhallazina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai segala ureuëng nyang beriman, jaga di gata droe teuh, jaga keuluwarga droe teuh daripada apui neuraka. Arti pada apui neuraka, daripada beurangkapeue nyang lam donya nyoe nyang jeuet tamong neuraka gara-gara nyan. Kalon tamong neuraka, deungoe tamong neuraka, pajoh tamong neuraka, jieb tamong neuraka, jak tamong neuraka, duek tamong neuraka. Nah, tutoe tamong neuraka, nyan bék na. Ya. Meunyoe aneuk tanyoe ipeugah ngon kon, tamong neuraka tanyoe, Teungku. Aneuk tanyoe, peurumoh tanyoe ipeugah ngon kon, tamong neuraka tanyoe. Pakon? Karena bak tanyoe titik beratkan peulara nyan. Salah aneuk, salah tanyoe. Salah peurumoh, salah tanyoe. Salah lakoe, hana salah peurumoh, Teungku. Meuseu lakoe tan seumayang, di peurumoh seumayang, nyan hana salah lakoe, hana salah peurumoh. Hana seumayang, tan geutanyoe nyan, nyan tamong neuraka. Han tamong peurumoh neuraka gara-gara lakoe han seumayang. Tapi meunyoe peurumoh hana seumayang, tamong neuraka lakoe. Nyan, dipakon, karena talakoe nyoe adalah di bawah pimpinan, di pimpinan lakoe peurumoh nyoe. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Segala ragam nyoe adalah pimpinan terhadap segala ureuëng inong. Jadi, meunyoe hana pimpin, salah tanyoe. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyati. Tiep-tiep gata nyoe pemimpin, dan tiep-tiep gata nyoe pemimpin akan tanyong daripada pimpinan gata, peue tapimpin. Ho tabah. Ya, ya. Jadi, oleh karena nyan, maka geutanyoe harus beuna lagée nyan. Ha, nyang jih geupeugah di Allah Taala lom, "Ya ayyuhallazina amanu, in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum." Hai segala ureuëng nyang beriman, meunyoe gata nyoe tatulông Allah, arti tulông Allah, tulông agama Allah, yansurkum, tulông gata lé Allah Taala. Ngon lé tulông geutamah lom, wa yusabbit aqdamakum, geupeuteutap peundirian kamoe. Nah, tapaki mana tak tapaki, tak peundirian dia. Geutanyoe hana sapeue pih nyan, teunang-teunang mantong. Ngaji meunyoe ureuëng seumeubeuet, ha, ureuëng seumeubeuet nyan tulông agama Allah Taala. Ureuëng beuet tulông agama Allah nyan aman-aman mantong. Di ureuëng beuet teuh kadang-kadang aman-aman jih, na HP saja. Halo, Pak. Nyoe lôn ka abéh péng, Pak. Neukirém péng keunoe bacut. Nyan aman-aman mantong haji, péng kirém lé ayah hai deuh. Péng kirém lé ayah. Nyoe hana ayah lé kadang. Kirém mak, mak. Ilôn hana péng lé mak. Neukirém péng keu lôn bacut. Kirém lé mak, lé mak kadang uji. Ka teunang jih aman jih, na péng tapi. Ka kirém lé ayah lé mak. Ya, meunyoe Allah, meunyoe gurée, dia nyan pih teunang cit. Hana sapeue pih nyan, peuteutap peundirian nyan. Padahai karena geutanyoe tulông Allah Taala. Allah Taala tulông geutanyoe. Dan peuteutap peundirian geutanyoe. Hana sapeue, aman-aman mantong. Beres. Ha. Tenang, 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 tenang. Sabar. Innallaha ma'as sabirin. Allah Taala sajan ureuëng sabar, sabar. Hana bu pih hana pajoh. Na bu pih pajoh cit. Ha. Na bu tapajoh, hana bu hana pajoh. Hana sapeue, sabar, hana gabuek. Meunyoe ureuëng sabar, hana gabuek sapeue pih tan. Na boh iték saboh kan. Cok iték di rumoh, di bilék nyan, ba keudeh u dapu, jak tagun bu teuh. Pajoh boh iték. Nyan hana tagun boh iték nyan. Deuh boh bilék lom. Singoh ba lom. Dikalon lé gob, uma teungku nyan boh iték sabe. Padahai citok saboh nyang ba-ba rayeuk, nyang ba-ba puwoe keunoe sabe. Macam butok. Ni sama ji pakon ngon malem. Malem ngon saboh boh iték nyang nyan tu. Saboh boh iték malem tu. Ya, marah ji. Jadi kon geude péng malem ureuëng ngon saboh boh iték. Nyan le péng gadoh ya bloe mi goreng keudroe. Tadi bloe punyok ujoe je meunyoe macam bloe keudroe je. Gadoh pajoh nyan teudeungoe malam ka tagun jagruk lah. Ini tu meumulang jan pi. Nyang jeuet, ureuëng kaya biasa jih payah malem. Nyang mudah malem ureuëng gasien. Ya, jih nyan. Pakon ureuëng gasien? Karena Allah Taala na geupeugah bak saboh hadis, "Al-malu mali," harta nyan ata lôn, ata lôn. "Wal Wal aghniya'u wukala'i, ureuëng kaya nyan waki lôn. Wal fuqara'u iyali, ureuëng gasien nyan, ureuëng fakir nyan, nyan keuluwarga keu lôn. Ma Allah na keularang geubantu. Maka geutugaih lé Allah Taala bak ureuëng kaya nyoe, nyan harta lôn jok keu keuluwarga lôn, bék kah mandum. Nyan bom jih keuluwarga lôn ureuëng gasien. Allah Taala ureuëng keuluwarga ureuëng gasien geuh nyan geubantu. Nyang jeuet Rasulullah pih geupeugah, watée geumeudoá lé geuh nyan bak Allah Taala, "Allahumma ahyini miskinan." Ya Allah, neupeuudeb lôn lam keuadaan miskin. "Wa amitni miskinan." Neupeumati lôn lam keuadaan miskin. "Wahsyurni fi zumratil masakin." Dan neubangkét lôn singoh dalam jamaah ureuëng gasien. Ya, meunan. Ini pokoknya nanti, "Allahumma aghnini, Allahumma rzuqni malan katsiran halalan thayyiban wasi'an mubarakan fi." Nyan takheun dia. "Wa in kana ba'idan faqarribhu. Wa in kana fis sama'i fa anzilhu. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Ya, meunan sabe teuma. Ini Nabi meudeh meudoa. "Allahumma ahyini miskinan." Ya Allah Taala, neupeuudeb lôn lam keuadaan miskin. "Wa amitni miskinan." Neupeumaté lôn lam keuadaan miskin. "Wahsyurni fi zumratil masakin." Neubangkét lôn singoh lam kawan ureuëng miskin. Karena ureuëng miskin nyoe adalah geunaséh Allah. Ureuëng gaséh Allah, keuluwarga Allah. Nyang jeuet nyang phon that tamong lam syeuruga ureuëng gasien. Ureuëng gasien nyang tamong syeuruga, ka ureuëng kaya. Dudoe ureuëng kaya ngon tamong ureuëng gasien. 500 thon tamong ureuëng gasien lam syeuruga ilée, baru tamong ureuëng kaya. Beunaan ureuëng biasa, nabi lagée nyan Teungku. Nabi Sulaiman kaya. Nabi-nabi laén na nyang hana kaya. Nabi laén nyang hana kaya tamong syeuruga. Nabi Sulaiman tunda, tunda ilée, 500 thon ngon nyan baru tamong syeuruga Nabi Sulaiman. Ngon tamong nabi laén ilée nyang gasien-gasien. Jadi, oleh karena nyan gasien nyoe satu penghargaan geubri lé Allah kepada tanyoe. Kon satu penghinaan. Ngon bék hék. Nyan geubri leumo jai that. Kan ka jeuet geutanyoe keu labé leumo nyan. Tiep uroe jak boh ék leumo. Tiep uroe jak koh eumpeuen leumo. Di leumo hantom koh eumpeuen geutanyoe meusigoe pih. Ka jeuet keu labé leumo. Jak boh ék leumo. Ya, di nyan. Jak koh eumpeuen leumo. Jak boh ék kaméng. Jak koh eumpeuen kaméng. Han geubri lé Allah Taala nyan, Pak. Bah gasien keudeh, kah kabeuet. Oh, malém teungoh gat kah teungoh gaséh lôn. Ya, mari. Sehingga Imam Syafi'i sendiri, Bukhari, Teungku Bukhari, nyang rawi hadis Bukhari Muslim nyan, watée muda-muda geuh nyan geujak u blang nyan. Geuh nyan hana lé, tinggai mak. Kana mak han ék geujak u blang, geujak geuh nyan. Bukhari, gata jak u blang, jak meu, nyang hana pat taharap. Nyang hana lé, ka meuninggai, pat taharap lom, jak u blang. Jak meu nyan, wie lé, drrrr. Wie lé, wie lé, wie lé. Ka meunan ureuëng meu watée jameun ureuëng jih karena meu ngon leumo. Wie lé, wie lé. Napa neumeurunoe keu meu lagée rupa? Meudikalon lé leumo u likot. Dikalon lé leumo u likot. Bak ikalon lé leumo u likot, ka deuh Teungku Bukhari nyang meu rupanya. Meuko hana kalon. Dikheun lé leumo nyan bak Bukhari, bak Teungku Bukhari. Hai Bukhari, gata kon keunoe geupeugah lé Allah. Kon nyang meu-meu. Ya, gata kon tu nyang meu-meu geupeugah lé Allah Taala. Uroe nyan laju phon geuwoe laju geupeugah bak mak. Mak, di lôn tanyoe ideuh lé leumo. Leumo tukang deuh kayèe. Han kutem meu lé, mak. Ikheun lé leumo bak lôn. Hai Bukhari, kah kon keunoe geupeugah lé Allah. Nyan ikheun lé leumo bak lôn. Ani aku jeuet lé, lôn kai peugah lé leumo lagèe nyan. Aku jeuet lé. Ani aku kiban cara mak nyoe, lôn peugah lé lôn. Meuteumé lé ni keu lé leumo lagèe nyan. Ai deuh lôn. Nyoe meunan ho jikajak itah kaya beuet. Jeuet cit mak. Ya, ya intat beuet lah ni Bukhari. Teungku Bukhari lé mak nyan. Intat deh, bak sidroe teungku, baju keunan bak teungku bulukat-bulukat, bacut keu beureukat, bulukat nyan keu beureukat. Kutuju lé teungku untuk malém, insya Allah. Jadi ka keuh, lé beuet-beuet nyan makin trép, makin jeuet laju rupanya. Memang beutôi-beutôi geupeujeuet keu lé Allah Taala. Karena dalam hadis keunan peugah, "Kullun muyassarun lima khuliqa lah." Ha, tiep-tiep sesuatu akan geupeumudah bagi barang nyang peujeuet satu kepada barangnya. Meunyoe geutanyoe geupeujeuet keu malém, mudah malém. Meunyoe geupeujeuet keu jahé, mudah jahé, keu malém mudah. Cit ka meunan keudroe jih. Keubeutulan Allah Taala geupeujeuet Teungku Bukhari keu malém. Geubuet cit makin tem malém, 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 malém. Watée nyan geukalon lé Teungku Gurée tu. Teungku Bukhari nyoe watée geubeuet mat geuh nyan, malém nyan, galak that keu masalah rawi hadis. Nyang hadis nyoe soe peurawi, ngon nyan soe lom, ngon nyan soe lom, ngon nyan soe lom. Nah, sampai trok bak akhé jih. Nyan jih. Toh sanad jih. Nyan jih, peue sahih atau hana sahih. Nyan sampai geumulang nyan. Kheun lé gurée meunan meunoe, Bukhari. Gata bék tabeuet lé bak lôn. Kon beungéh lôn. Lôn kalon meunurot keulakuan gata, gata galak that keu hadis. Meunyoe tabeuet bak Teungku Pulan. Teungku Pulan, Teungku Waqi'. Gurée Teungku Bukhari bak hadis Waqi'. Jak intat bak Teungku Waqi', geubeuet hadis na sampai carông that-that ngon masalah ilmu hadis. Ubena ulama-ulama laén mandum tado ngon nyan mandum ateueh hadis. Ubena sanad hadis mandum-mandum geuturi. Peurawi hadis mandum geuturi. Nyang sahih geuturi, nyang hana sahih geuturi. Nyang hasan, nyang dhaif, macam-macam geuturi. Weh, turi mandum-mandum, carông that nyan. Ya, karena nyan sidroe ulama hadis nyang paling carông. Jadi, ka keuh meujeuet teuh nyan keu ulama hadis. Jadi, péng pakon teuma? Hai, kana ileumèe, kana péng keudroe. Teujak bak ureueng meuninggai nyang meudoa tau. Keu ureueng malém. Hana ureueng jahé meudoa teuh ureueng maté. Ureueng malém nyang meuheuet, "Teungku, ha, teuk neujak bak lôn, Teungku. Pakon? Mak lôn ka geuwoe bak Allah, Teungku. Neumeudoa lé droe siat. Neutalkin lé droe siat." Aku jak bak teungku nyan lé tanyoe. Nyang meudoa, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha," dan sebagainya. Teuk udeh bak kuburan meunan cit talkin meunoe ka lagèe nyan. Nanti ka jok péng leubeh ngon awak laén. Wah, jih, jok 10 ribèe, tanyoe jok 100 ribèe. Dia 100 ribèe jok. Doa cit, hana panyang takheun, bacut sagai. Ha, 100 ribèe. Ka iteuh mulai uroe meunyoe tanyoe ureueng beuet. Niki, 100 ribèe, hana jeuet keu teungku lom. Ya, 100 ribèe. Siuroe ka abéh jih. Jadi oleh karenanya maka ileumèe nyoe paling penting. Paling penting. Jadi ileumèe nyoe jih menarik, lagèe beusoe peurani, jitarik harta. Jitarik harta. Nyoe na ileumèe bak tanyoe jitarik harta. Tapi ileumèe hai jak bak tanyoe meuhan tajak bak jih. Maka geupeugah Rasulullah, "Al-ilmu la ya'ti." Ha, walakin yu'ta. Ileumèe nyoe hai jak bak tanyoe. Melainkan tanyoe tajak bak jih. Ha, jih. Geutanyoe meuseujid hai jak bak tanyoe. Tanyoe jak meuseujid. Bèk teupeugah ilôn jak meuseujid. Peue sabab? Meuseujid hana jak bak lôn. Cukup bangai meunan. Nyang jak meuseujid, maka meuseujid jak nyang tiga hari. Cukup bangai. Jadi oleh karenanya, ilôn kubiak beuet. Ileumèe hai jak bak lôn tiga. Dek hai jak bak lôn ileumèe ni. Kujak bak jih teuma tiga kata apa. Jadi oleh karenanya maka teungku yang berbahagia, geutanyoe nyoe bèk tapeuleueh droe teuh daripada ileumèe. Teutap tabeuet sampai maté. Minal mahdi ilal lahdi. Ha, itu rasanya mantong. Sebagai ceramah singkat bak ulôn tuan, karena watèe poh 12 lewat 15 minit, lewat 10 minit. Ha, ya, ka jeuet neulakèe meu'ah bak droeneuh, bukan neupeugah nyan leubeh keu neulakèe meu'ah. Ha, nyang göt neupakè, nyang hana göt bah meunan keudéh. Ya, bah meunan keudéh, bèk neucok keudroe. Nyang hana göt. Di lôn pih hana kudong, maka leupah kupeugah nyang hana göt, nyan ka keuh hana. Hana lé bak lôn kai teubiet. Tapi droe bèk neucok nyang hana göt. Meunyoe nyang göt, silakan neucok. Ya, jih. Karena nyang göt, nyan nyang peureulèe. Ha, kan? Haji meunoe, auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa karimi wa azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana faqihna fid din wa 'allimna ta'wila waj'alna minal muttaqin. Allahumma rabbana faqihna fid din wa 'allimna ta'wila waj'alna minal mukhlisin. Allahumma rabbana faqihna fid din wa 'allimna ta'wila waj'alna min warasati jannatin na'im. Allahumma rabbana faqihna fid din wa 'allimna ta'wila waj'alna min ahli sunnati wal jama'ati ya rabbal alamin. Wa la taj'alna min ahli bid'ati wa dhalalah ya rabbal alamin. Wakhtim qulana inda intihai ajalina la ilaha illallah alimina biha ya rabbal alamin. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.